«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Неделя. Аҙна. Это неделя. Был аҙна. Это неделя. Был аҙна. В Уфе театр отменил все спектакли на этой неделе из-за болезни актеров. Актерҙары ауырығанға күрә, Өфөлә театр бөтә спектаклдәрен был аҙнала туҡтатып торған. В Уфе театр отменил все спектакли на этой неделе из-за болезни актеров. Актерҙары ауырығанға күрә, Өфөлә театр бөтә спектаклдәрен был аҙнала туҡтатып торған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».